Hola hermosas, hoy haremos un delicioso caldo de res a mi estilo. Acuérdate de seguirme en mis redes sociales, en Facebook Alma en tu cocina y en Instagram Alma. Los ingredientes son chamberete de res, verduras al gusto, nor de pollo y nor de tomate y puré de tomate. El primer paso es poner a hervir agua con ajo y cebolla y agregamos la carne ya que el agua caliente durante unos 35 minutos a fuego medio. Mientras está cociendo la carne, lavamos las verduras y cortamos las papas, calabaza, zanahoria y repollo. Después agregamos el elote y sazonamos con nor de pollo y tomate y puré de tomate a cocer durante unos 20 minutos y tapamos. Después agregamos la zanahoria y papa y volvemos a tapar por unos 10 minutos. Recuerden, todo esto es a fuego medio alto. Por último agregamos el repollo y calabaza, que es lo que menos de tarda en cocer. En este momento solo dejamos hervir por 5 minutos y apagamos el fuego. Y esto quedó más que listo y delicioso. ¡Va, las amo!